IPFT BJP Lepbunga ni wngwi tini norok ano BAC chairman wngmani yagulo kaisa lamsokmani panda. O pandani achukthung okra tei joto phaimanjak phainai amchaini lukurok norokno tinini o diporni dipor kwchang jorao jotono ani khani kulpaiya hambai tei chibai yapharwi ang nokni bwskango kok kaisa thani sawano. Norok jotono sibo 2018 sorkar phaimani yagulo tini o Lepbunga amchaio jebabe unnayonmulok kaj khaijakha, jemon tini chikonsa 10ta village o thanaio mission mode ni kaj khaiphuru chwng oro chikonsa block phano 84ta bricks ni lama khlaijakha. Sudu amo simiya, teibo chini oro kaham kaham scheme tubui tongo. Tabuk chini chikonsa block o haino hai chini oro chwrai rok porina bagwi ICDS tei soita chwng sanction manjukha. Mo hai khaino chini jaga teibo unnayonmulok kaj choli tongo. Chini oro o Lepbunga block amchaino rajya sorkarni maidhyome kaisa chini Lepbunga block under no PRI center hai khlaijakha. Lengmusara Somra MDC village o teibo chini oro phai tongo, chini oro Lepbunga amchaio chini Tiprasa kwrwi rok porina bagwi kaisa Eklavya school abo chini oro phai tongo. Tabuk bwskango chwng jotono miliwi ang sudu BJP IPFT ni simi ya chairman, oroni joto Lepbunga amchaini lukurokni bagwi ni chairman, CPM ni bo chairman, Congress ni bo chairman, BJP ni bo chairman, IPFT ni chairman, mane somosto joto ni chairman, joto ni ang samung tangnai, o sorkari samung tangtini, unnayonmulok kaj khaitini, norokni jotono sohojogita nango, boni bagwi norokno ang tini mono kok kwcharnai. Thanaio jebabe sorkari scheme kaham kaham unnayonmulok kaj tubumani hai, tabukbo haino teibo kaham kaham samung tangna bagwi norokni bagwi ang khabrumnai. Aboni bagwi norokno somoi kisa ridi, karon oro chwng nukha gana gini chini kwbangma block tongo, Mandai, Hejamara, Bamutia, Hejamara rogo, Bamutia rogo, bono aro kwbangma scheme, bono aro thangwi tongo. Rajya sorkarni maidhyome chini oro bo phai tongo. Haiphano bono aro border area ni bagwi borok kisa ono scheme rok mano, chini bo border area bai chapmani karone se kisa ono scheme rok maya. Aboni bagwi chwng oro REGA ni maidhyome hok ba nini FSP ni maidhyome hok,